o sa botsa o ka tswa monyako mo e ka ga go nkutlwe hantle wa tsa e ka ga go nkutlwe hantle gona ntse ke re come 30 June come 30 June setswalle se profile setswalle seo so bona ka ke South Africa come 30 June come 30 June it's time to go. It's time to go home and fix your country. Go home and fix your country. Re tswale ka ntlo nna le wena re tla kopana ga di-date o tla e bua nnete come date re bua nnete go tlela heno o go tswa o go tshithe mama tshithe wena mamelo ya teng FM ke tle ke utlwe wena o utlwisisa eng ka taba ena ya March and March mamelo ya teng FM hello dumela zibudisa ka se ke se ratang haholo ke mama Fahla ya founetseng ya mama Fahla ya noti ho ke thabetse hampe o kena go tlo jwetse ke thabetse hampe o tlo kena radio mo ke tsona tseno o iswa ka ke re kene tabe ya re utlwe ke tsapa go pula sehlo hore na ka nnete re bua ka eng a uswa ka go tshwaele mo nna ne ke re batho bana ka nnete ba tsamaye nako ya bona expired go utlwe ke batho ba a kgathetse go utlwe ba tsamaye ba gutela ha bo bona ya wena no tshaba tsamaye ba gutela ha bo bona re utlwile ke batho bana wena o ba tsamaye o ka nnete utlwile o kgathetse ke mala ke melateng ka nnete re kgathetse re hloka moya wa ho hema ai ha ba tsamaye ba dutse nako telele re ba file sebaka sa ho dula ba dutse ha ba tsamaye utlwile o kgathetse ke mala ke melateng ke ye wena o sa ithabeleng ka melateng ka nnete ke ye o utlwisisa hore ka nnete tabela March and March wena o sa kotana le yona le utlwisisa hantle ntwe ba etsa why o re ba tlamehile ba tsamaye wa tsa number 1 banna ba teng ba re fereya haholo a bona ka mo ha ba itswafi ba loss basadi ai bona ba loss shape ba loss ai ha ba tsamaye number 2 ba rekisa powder and eblang bana ba rona ba rekisa powder batho bao ba rinkela mosebetsi naheng ya bo rona yana mona naheng ya bo rona mona ba tloa kwana ba tlo rinkela mosebetsi bana le basadi ba nyamela ai re kgathetse rona re kgathetse ke batho ba re kgathetse ai utlwile a ba tsamaye ba rinkela mosebetsi le dithethefatsi ja utlwa ka nnete ausi wa ka re ke tlo go botse he ha di mo ba qeta ho tsamaya and o nkutlwisise wena mmamedi wa ka mona ke batla ke ra shebisana re tle re utlwisise ke a taba e buang wena he mama Fahla ha ba qeta ho tsamaya ka nnete ba qeta ho tsamaya ja ka o tshwe he wena mama Fahla ja ka ho melata ena tlamehile tsamaye ka ofela ha bona ebe ba tsamaya ka ofela ha bona ebe di-case tsa basadi ba nyamelang tse di hlaha le bana ba ntseng ba nyamela ntse di hlaha ebe ho thola di-case tsona poof ena le hore e tlile e senya setjhaba ka nnete ya setshinya bonnete ke nnete eno ya sesinya ebe theko ya mosebetsi yona e ntse e le jwalo jwa ka e le jwalo le mo ho tliswa jwang he ke batla utlwa ho tswa wena he mama Fahla re tla ho Ramza re tla ho Ramaphosa a ke Ramaphosa o South Africa ha e bua re tlo sena re tlo ya ho Ramza re tla ya government jwale
re tla kopana le government straight tje re tla ikisa gona governmenteng kgathetse ke batho ba re kgathetse re mon re tla shebana le government re tla tlhabotse government jwale bothata ho bile kae hore re hlebe re la tla tobana le yona government enana e hle e lokise pele re ka ra tlo supa batho ba re ke bona bane ho ya ka kutlwisiso ya ka batho bana ha ba a kutlwisise hore ba ka kena fela e hore ha ona ho gong ho etsahala hore ebe ba iphumana ba kene fela why no je ile hana re tla be re shebana le government ka morao re sa shebane le yona hona tshi yo jojo bapala bana jojo bapala bana jojo ke jojo fela mono ke jojo e bapala bana ba ntsha dijojo o ja utlwa ba ntsha dijojo ke a leboha holo ka nnete mama Fahla o di beile o swa ka o di beile e re ke fe mmamedi mo sebaka a ka letse mo re ke re utlwe rona yena o e bona jwang taba ena ya mfuta ona wa match se ke lebile haholo ke mama Fahla e wena ha mmamedi wa lapeng e re ke ka mona nke ke tshwara ka mona ke utlwe rona ke mang ya re tshwaretse Samsewe phone mo ke batla ho bua ka phone ngwana phone le mo mama tla lapeng FM hello ya ngwana ke re ntse go founela mona ngwana ka ntse ke phone ke thaba ka nnete ha ke founela ke bona batho ba se ba hudile le kgale ba phela ba tlo re eletsa ka nnete re bone rona taba ena ho etsahala jwang ka yona ya nkgono ke a tshepa o bule sehloho ka nnete ebile ke thabile haholo ha di mona o letsitse nkgono o go tlo tshwaetshwaela ke utlwe hore wena tabeng ena ya match o utlwisisa eng ka yona bothata ka nnete ngwana ka ha se matswantle ha se matswantle bothata tabeng ena ya nkgono bothata taba e etsahalang mona naheng ya bo rona ka nnete bothata ha se matswantle ngwanaka ha se bona bothata ke matswantle hakalo ya ka wena nkgono bothata hakalo ha se ke matswantle ke a dumela bana ba rekisang dithethefatsi bana ka nnete bona tlamehile ba tshwarwe ke a dumela kwana le bana ba etsa botsotsi ka nnete ba tlamehile ba tshwarwe ba ga bothata ba naha yena ngwanaka ka nnete ke batla ho utlwetsa hore ha se matswantle bothata bo bona ka nnete maikutlo a ka phahame haholo ngwanaka ha se matswantle bothata ba se sosa sa taba yena ngwanaka ene ba tobe bothata bo ba nang le bona ba tobe bothata bo ja utlwa taba ya nkgono ka nnete o ke utlwisisa hantle nkgono hore na ho tlamehile o shebe motso wa rona taba ena e hlakae jwale nkgono re ke tle go botse he wena nkgono wa ka jwale ha e di mo mmuso o sa eme ka maoto sa eme le setjhaba sa yona setjhaba sona se tlamehile se etse hobane ka nnete ka mokgo ke utlwisisang ka teng ga ke se dule fela ba shebelle ba re re emetse mmuso o etsetse dintho tse ding tse itseng re tlamehile re iketsetse tse dingwe tsa dintho ha mmuso o sa etse tlamehile re rona jwalo ka setjhaba re bontetse mmuso re tlamehile re eme jwalo ka setjhaba re lwanele ditokelo tsa rona jwalo ka youth ya jwalo ka batjha ba 1976 ka nako ya bona ba le ba ema ka nnete ba bantsha sebete sa hore
ba re ha ba ema ba go ba emela taba e hobane jalo ka match e ka tlameha e hlaka ke ntho e seng hantle e ba ka utlwa tswa wena go wa tseba ngwana ka batho ba 19 ka selemo sa 1976 ka selemo seo sa 1976 ngwana batho ba selemo seo ba ne ba lwantsha system e ba hatellang bana ba ema ka nnete ba lwantsha system e ba hatellang empa batho ba kasheko bona ba baleya system e ba hatellang ba lwantsha batho ba itseng fela hobane ba lwantsha batho ba itseng fela ke sa pheta ngwana ka tseba hape ke re ke a dumela gore bothata bo teng mona naheng ya borona empa batho ba tlamehile ba utlwisise hore na ba lwanela eng ka nnete ba tlamehile ho utlwisisa hore na ba lwanela eng hape ngwana o ko mfetise mona hobane batho ba eme nako e telele haka ba eme nako e telele haka ha ba qeta ho ema nako eo ba eme e be le hona ba tisang dipotomane ka tlung ka mona kona ba utlwisise go ba tlamehile ba tise dipotomane ka tlung ba etse mabahambe hobane ba le nako e telele jwale ba tisa dipotomane ngwana ka go fetisa go ba tisa dipotomane ka nako ya dikgetho ba yena ka tlung ka mona ba tisa dipotomane ba etsa mabahambe hobane ngwana ka go fetise mo ena kompetise mona hape ngwana batho ba rekisang powder ye o thomba rekisa e senyana hae ke batho ba batsho fela ba tswang kantle ke batho ba batsho fela na ba ka mo ha ba rekise powder ha ba rekise bona powder o ko mfetisa mo ngwana ene e bang ba rekisa bona ba inka kae ba rekisetsang ba mo bona ba inka kae matswantle o thweng ke matswantle a batho ba batsho bona ba inkile kae powder eo ke ntho tse tlamehileng di latelwe di shebisiswe o ngata a ye o tlo mo bona ka mongata ba yena ke yena e le go qabanya naga yena ya bo bona yena o ko phethise ngwana ha ke utlwisise taba ena e etsahalang mona ehlile taba yena ya nkukulela taba yena ha ba re ba hambe ba senya naha ye ana ke bona fela ba senya naha yena a ke bona fela matswantle ao e ba ba thibelang ke bona fela senya naha ye fela ba teng naha ena ke manyeloi a halalelang ba tsa ho tseba gape ke batho tseba hobane ho senang nnete ha ona tharollo lefatshe le senang nnete o tshwana le motho a senang nnete ha ona tharollo o dula o ntso qajana tjena fela potso tlamehile o ipotse hore ho tlile jwang batho ba batsho ba South Africa ba ska ba le dikgwebo ke matswantle a batho ba batsho ba entse ba ska ba le dikgwebo a ke utlwisise o kompontshe percentage ya batho ba batsho ba ouna le lefatshe lena la South Africa o kompontshe yona
hothwe ke matswantle a batho ba batsho ba ownang lefatshe lena mo thweng mona ke habo bona hothwe ba owna lefatshe lena hothwe mona ke habo o mpontshe ene e nngwe hape ngwanaka ya tlamehile batjha ba e shebe hore na freedom e kentswe ka mokgwa mofuta ofeng mona ke tsona ntho tse tlamehileng ba di lwantshe tseo tlamehile o shejwe system ngwanaka o tlamehile o shejwe system ene ke batla go o jwetsa ngwanaka lentswe le la melata matswantle le tswa kae ngwanaka lentswe le puo re tlamehile re e shebe a ke re ka sekgowa ba re ke le foreigner ha ke utlwisisi ha mme Afrika a tswetse bana a ba ka bana ba ke matswantle e teng jwana ngwana ka tshwana ngwana o bo ngwana o ke le tswantle ngwana o tswetse nae ya nngwe ntle le Afrika ka mantswe ba o batla hore ngwana yenwa o tswetswe naheng ya senyahabo ke thapa ntho ngwana ka ke thapa ntho eno ke thapa tabile tshwele o ke sa ngwana tswetswe mona Afrika ke le tswantle ke thapa ntho ngwana ka ke thapa ebile ke tlamehile ke yo molao ore batho ba re bana ba boke ba tswantle ba kwalwe tlamehile ba utlwisitse lentswe le tswantle keng o ke se pele ngwana a ka o jwetsa o ke se pele ngwana o ke le tswantle kae mpeng ya mmae ngwana ka ha kana ka le kwatile ngwana ka ke kwatile ka le ngwana ka bye ngwana ka bye tsaka o ikutlwetse he wena Mamelodi Lapeng FM nkgono ka mokgwa di tlhadisitseng ka teng a di hlakisitseng ka teng a di beile ditaba tsa hae le ha le mona o tshwaetse wena Mamelodi Lapeng FM metsa mara ke utlwisi ha o rena re shebane le system mara ka nnete ke matla shebana le system ka mpa e lapile kore motho a re o lo shebana le system mara mpa e lapile phela batho bana re bua ka batho le hore ba tsokwana ha bo bona ba tsokwana ha bo bona ba tlile ka mone mpa tsa bona tsala already go tsa phela ha mnadi e ba phela ha mnadi kae la nya bo rona mme sele re shebana system jwang rona ka lapile ha bo rona a ke rona ka lapile rona ha bo rona ha ka ta rona gotle system ena na yona ene ba tlisitseng rona re shebana le yona a mama tsa nna le waka a tsa nna bonete le waka wena mama nna mama tabe ya bona thoba le ngena msebetsi nna mme ka tsa PPCC go tloko go tleng ha PPCC go jetsa nna waka hobane ke tshubana hobane mama o tlo na bana ke tshubana hobane mama batho ba rekisa diapole banana tamati ditapole mane strategy spacing fela mo a ke ene ba bang ha ba batla go tsa go magwenya le dipacha tšhalaka jalo jalo mama so a kupisisi bona batho ba mama ba ngela mosebetsi jwang ha kupisisi a ke mama lena ha ba batla go rekisa strategy mane o ka rekisa ditapole ditamati go re ntse jwalo ka magwenya le bo diacha tseo o ka rekisa ntho ya ntse jwalo ba bona mama a kupisisi bona batho ba rekisa strategy mane jela batho mosebetsi jwang a ke mama bonnete ha wena o ka bula business nje bona batho ba ka mo a re tlo ka business na ha re tlo ha ba tlo phane supportana taba gona mo ke support ha ba tlo supportana ene modimo sa ba tlo supportana e be jwale se re nka blame re fa batho bane le bo gona re yang go bona go lo reka go bona a ke mama ha re ba tlo supportana gona so bona ba supportana batho bane bona re ntse re tlolang ka mo ke support o fe ka tlo re hloka government e re support jwang bona e sa rona re sa rona ka bona re sa support e bule re ba yetse fela bona dilo tlo bona re tlo bana maredi mo leng kwana re tlo sia bona
re palame re ye molong. Jwale bothata ke mang moo? Ha ke hane bo nthong tsa ntho hape bo dinthong tsa di-factory monana bo construction jwalo ke bona ba sebetsang maforing. But dipotso hape ko ba nketse mosebetsi ba hobane batho bao ha ba ikenya moo ba hirilwe. And potso ke hona ke mang a ba hirileng? A ke o tlameha o shebe batho ba a hirileng batho ba bona hobane a hirile batho bao sebakeng sa ho toje batho ba hirang batho ba o shebe lekiso batho bana fela ntsana nthina ke ipisise ai a ke ipisise le mme ntho e buang ka nna ke a utlwa ka nnete ana ya ntho a ke ipisise hore na o konjwetse re ke re konjwetse he ha o le jwalo le mo fufula ha la ntanta phoso ke ama mara phoso mo mang ya mama phoso a se re bona modimo nnete ya mama phoso mo a ngwanaka o ska mpotsa toti a o mpotsa toti ko fe molao o nyetse molao o dumellang batho ba tloe naheng ya bona ba tlo rekisa ka moo ba sena dipampiri ba tlo rekisa ka moo ka naheng ya rona ba sena dipampiri ko nyetse ko fe molao o ko mfe ona fela molao ba dumellang go batla ka moo o ko mfe ona molao ke gola ha ba ntho ke sa itsebe o ko mfe molao ono o rona ga sa tsebe o tse jang kwena o dumella matjanke a tle a tsopana ha bo bona kwana a fofe ba tle ka mona ba tlo rekisa ba sena molao go ba sena dipampiri tsa ba dumellang ba be ka mona o fe molao ya o tshwalo mama ya utlwa mara fela ya o ska ga bonkela mosebetsi batho ba Mama tseba mama o bua nnete batho bana na tlamehile ba tsamaye ba re telletse batho ba ai batho bana ba re telletse ba ai mama o bua nnete a tsamaya ai mama o bua nnete ke go jwetse oh ke tsebile o Jehova ke tsebile ngwanana ka kue ngwana ka kwena fela ke a tseba ko kwena fela o kusisang sena se ke se bolelang kwena fela ke kwena to ngwanaka kwena fela ngwanaka o kusisang re ke tse mohlala ntate wa ka o ja rona re tsele le South African le wena mama ke go le South African rona ka ma South African ebe ha ntse o fuputsa go etsahala gore ntate wa ka ke le foreign kapa mohlala ebe re ke gona le boyfriend ya hao e ga ntse o fuputswa go thola gore ke le foreign kapa ntate wa go se ke tsa mohlala fela mama ke le foreign ke mo tlo etsa jwang o ntse tlo ba hampe o ntse tlo batho ba tsamaye ba isi motho waka wa bena sana le idea ka mona o hantle ke le South African le felletse wa ka motho yena o na le ID ya mona isi motho waka yo motho waka nka bola motho hey ha isi motho waka mama na le motho ai mama mama fatla we ngwanaka mama fatla we ngwana o nthusa ngwana o ska wa tlisetsa le kgabunyane le ngwana o nthusa ke ha ke ka bana ba hao ba babe mafatla a ona be ke a ntse ngwana ka ona o nthusa o ska tlisetsa le kgabunyane mama fatla ngwana o wa tsa ntauko ha e ngwana
jwala ngwana wa ka nnete wa jwala mama fatshe o ya jwala nna ke itse ke jwala le matswantle nna ke itse ke jwala le matswantle nna ke soka ke re ke jwala le matswantle so ntshwanetse gore ke jwala le matswantle a ke re mama mare ketetsa mohlala ka go thola le gore ha ba fuputsa ba mo thola na le ID nkutlwe wena ngwaneso nkutlwe ba mo thola ana le ID ne e reng ke le South Africa ha ba mo thola ka ID yo ha ba mo fuputsa ba fumana le gore maybe o ithotse ka mokgosing hantle Ha bua tsona moneso. Eta bua tsona. Ha bua tsona. kapa mama ko wena metse itseng ID ha wa mo buella ha ka motho yo nna nako ne ke tsa mohlala fela mama mo buella ha ka motho wa mo buella ha kana kana nna magane ke tsa mohlala mama go ga ba thola le tholo rona la ID ebe ba ba go yena a tsamaye maybe ke tsa mohlala ja ka dikitse ke re ke boyfriend ya hao teng mo mama o tsa jwang go ke ntwe ne ke batla utlwa mo le suka pa ke go mo batho When need to fail. Straight. Esa shotini rula. for putsonyana eo e jwalo fela ko e plain nyana fela jwalo putsonyana ko e batlang e le straight nyana go wa ikwe magone se ntwe ke bua putso e straight nyana When need to fail. Ah, checking me when need. Need ata ke prepare le. Ah. When need to fail. ha go na mama ka bola motho o tshoko go jwala le foreng mawa mmakatsa e bang o le jwalo ha o batle motho maga ha o batle motho a tswang ka ntle mago jwala le yena mama jwang ka se batle ke se re batho ba ka kaofela ba seng ba ka mona ha o ba batle Ai, asa tsaya trouble. Asa. bona wena Asa. koti Awo, asa pile kunye. ke ma a itseng o kene bona mona o suwe ha re di-date tsa June ha di fitla o bo so tswile ka mona o bile kwana heno kwana o ile kwana heno kwana it's time to fix your home go home and fix your home re kgathetse ke lona re kgathetse ke lona hai bo mkhotsi o tsalang batho o tsalang o sa botsa o ka tswa monyako mo e ka ga go nkutlwe hantle wa tsa e ka ga go nkutlwe hantle gona ntse ke re come 30 June hai bo come 30 June setswalle se profile setswalle seo so bona ka a mo fahlekile South Africa come 30 June come 30 June it's time to go home and fix your country. Go home and fix your country. Re tswale ka ntlo. Nna le wena re tla kopana ga di-date. O tla e bua nnete. Come date. Re bua nnete. Go tlela heno. O go tswa. O go tshithe mama. Tshithe mama. I can't wait, Mom. Mama. I can't wait to meet your foreigner boyfriend. Ai, khona mama.